E tin di haber komo kooperativa bo a pidi, komo sosionan bo a pidi un lisensia di banko. Bo a pidi pèrmit di algu, por esei bo no ta a pensa bon riba dje, bo a pidi un lisensia pa un kos. Anto e kos ei no ta kumini bo komo kooperativa, pasobra bo ta un kooperativa, bo no ta un banko. Anto e ora ta di rekapasitá un dado, e lisensia di banki ta kumini mi komo kooperativa? Mi por sigui atendé komo banko e pida aspekto ei komo kooperativa? Ta bo relashon di kooperativa bo tin ku wak awoki ku e banko ku bo a pidi pèrmit p'e. Bo a pidi pèrmit un banko. E esensia di pèrmit ta krusial di henter e kos aki no. No ta kuestion di ku ta podernan di afó, ta e areglonan ku tin pa Banko Sentral i su manera di ehekutá su supervishon. Pa nos ku nos mes a stablesé ta wòrdu hasi awor aki, ta den vigensia. Esei simplemente bo a pidi pèrmit pa bo lanta un tour bus operator, bo tin ku tene e reglanan tour bus operator. Awor si bo lanta bo a pidi pèrmit di un banko, bo tin ku atené e reglanan di banko. Ta simpel. Anto si bo ke ta kooperativa bo tin ku behave bo mes komo un kooperativa. E mesun kos atrobe e desaroyo aki e ta nifiká algu pa maneho di e kooperativa? Sí, pasobra den momento aki bo ta un titre, bo ta un titre, popshi, ku ta ku ta loke banko bisa bo tin ku hasi pasobra bo ta funshonando bou di dje. Anto e ta bisa bo kon bo tin ku move, kiko si i kiko no, kon. Anto el a preskribí kaba e regla di wega den e liñanan aki bo ta kore pa e vèlt aki. Bo bai un stap for dje vèlt, bo ta fluit bo bèk, bo ta saka for e wega. Ke men di. Banko Sentral tin e poder ei ori? Si, si bo no ta kumpliendo ku e wega, ta saka for e wega. E ta saka bo, saka bo gewoon for di e permit di Banko Sentral ei ku bo no ta banko mas. Ke men si un mendado bo ta atrevi. Si reunion, mi a kohe pa un suposishon, si reunion general di sosionan di ACU pensa so di bai kontra e reglanan di e wega imponé ei riba e banko ei, no, Banko Sentral ta bisa skakmat. Ke men di n'e momentonan aki atrobe bo ta un titre. Awor mi no ta mira kon otro ku bo pretendé ku bo ta no banko kooperativa ba pidi un pèrmit komo banko ato bo ta komportá bo komo kooperativa. En ta bai. Nos no konosé tweeslachtigheid. Awor, mi por komprondé yora, señor Van Lamoen, ku ni e maneho ni e sosionan e reunion general aki nan no tin muchu poder riba e loke ku Banko Sentral ta disidí yora? No, den e kuestion di banko ku nan tin, nan no tin niun poder. Esei ta klarito. Tur banko komersial sa esei bon bon. Tur banko komersial ta tene nan e reglanan di Banko Sentral.